sa pasada kan mga bareta. Training seminar kan Migrant Workers Organization ginibo sa Naga. Ang Camarines Sur ang napili kan organisasyon kan migrant workers na gibuhan kan training. Alagad ang siyudad kan Naga ang napili kan sa indang organisasyon tangani man digdi magkondusir kan naunambitan ng training seminar. Sigun man ki Golda Mayra Roma, ang program officer kan UNDP. So, ang training na ito na nakakandak ngayon sa Panikwason ay ang panghuling training para sa programa na ito, at ang purpose po namin is para matulungan yung mga local governments ng Bicol para ma-identify kung ano ang pinakamaganda, pinaka-appropriate at pinaka-responsive na mga programs and services for migrants and for their families. Sigun pa ki Roma, napili nindaan Bicol, tamas kinangani isadit ang numero kan mga migrante sa Bicol, alagad dakula ang populasyon kaini. Is because yung City Government of Naga, siya ang, sa pagkakaalam namin, ang unang-unang lungsod kung saan naisama niya ang migration at development sa kanyang Comprehensive Development Plan ng 2010 to 2020. Ibig sabihin nun, naka-embed sa polisiya ng syudad yung migration. So gusto namin na yung sample at best model na ginawa ng Naga, ma-duplicate, ma-replicate ito sa mga iba't ibang probinsya, lalawigan at munisipyo ng Bicol Region. Para sa Naga Ngonia News, Mayra Revilla. Closing ceremony kan Women's Week celebration sa Naga, naging makulor. Naging makulor asin matarayumpo ang closing ceremony kan Women's Week celebration. Si Kongresista Leni Robredo ang nakisumaro man sa programa. Bisita man sa okasyon iyo si Dr. Maria Paloma Papa, ang Commissioner kan Philippine Women's Commission sa iraro manini kan Office of the President. Katakod kay ini ipinagpahayag ni Kagawad Cecilia Diasis kan Bantay Familia. Closing program, iyon na to si awarding kang mga best bawsi desk, tapos itong maugmang nagenya, itong pinapigpigi, papahiling niya, ang exemplary attributes niya, paano't nagaangat siya sa mga kababaihan kang syudad ning Naga. And then luckily, iniman ang aldaw na itatao sa tuya kang Philippine Commission on Women, Office of the President, itong certificate bilang local learning hub on God program. Ang gustong sabihin, pigbibisto ninda na may mga programa ang syudad ning Naga na maray na ehemplo na pwedeng arugon kang ibang mga LGU. Iyon na po yan ang saro dyan is itong grow negosyo kang sa tuya kang Metro Peso, and then itong Bantay Familia sarong NGO na pig-adaptar kang lokal na gobyerno bilang programa sa pagtabang sa mga babae, mga pamilya, mga kaakian na piga-abuso o nagiging biktima ng karahasan. Katagod kay ini ipinagpahayag man ni Dr. Maria Paloma Papa na ang siyudad kan Naga ang napili uli man sa dagmang na mga programa para man sa mga kababaihan na pwede man subuot magamit kan ibang organisasyon kan kababaihan sa ibang lugar. Well, I'm so excited because when I was doing my paper in my studies, Naga and among the 4 LGU was part of my showcase. So, importantly, I think it's the governance. It's a good governance. And part of that is, of course, including women, empowering of women. So, because this is month of March, it's Women's Month. So, all over the Philippines, all over the world, even in the United Nations, we're celebrating. Yes, and we're not only celebrating, but we are maybe recommitting ourselves to do more, to reach further to the women in the marginalized sector, to give them a chance to improve their lives. And the local government unit is, I think, the prime mover there. You are the best entry point to giving our
kabaro, so to speak, a chance to develop some skills, acquire skills, which will give them better opportunities for livelihood. Para sa Anaga Ngunya News, Myra Revilla. Mga senior citizens kan syudad nagdiripon sa saindang General Assembly. Ginibo na ang Annual General Assembly kan Federation of Senior Citizen digdi sa Naga. Pinanginutan kan presidente kaini na si Esmeraldo Luna kay riba ang mga opisyalis gikan sa 27 barangay kan Naga o Anbasca. Yaon man ang presensya ni Vice Mayor Nelson Ligacion asin si Kagawad Gregorio Abunal na iyuman ang acting OSCA head. Digdiman ginibo ang financial reports asin iba pa. Mientras tanto, sinabi ni Abunal, basically, being the head, yung pinakapamayukang opisina na nag-ihiling, nagpa-follow up kang mga serbisyo para sa mga senior citizen. Federation po ini. Ang federation, human yan, so umbrella organization kan si mga senior citizen associations sa kada barangay. 27 po iyan na ang kapunsainda Basca, Barangay Association of Senior Citizens. Kaya iyuman po yan ang iniyong federation, iyuman yan so pinaka-umbrella organization ninda. para sa Anaga Ngunya News, Jeff Achas. Mga opisyales kan syudad kan Batangas, yaon sa Naga para sa saindang learning visit. Ang mga opisyalis lokal kan syudad kan Batangas ang naging bisita kan syudad kan Naga. Sigon kay Alan Estillore, ang Land Management Officer kan lokal na gobyerno kan Batangas, asin Senro kan Batangas, importante ang sa indang pagbisita sa syudad. This is the Land Management Council of the City of Batangas. Spearheaded ito ng DNR Senro, Land Management, the City Enro, the DAR, the Court, the Register of Deeds, the City Assessors of Batangas, the City Planning, the investment and business sectors. Currently, we are having our workshop on planning workshop on public land titling in the City of Batangas. So, nag-decide kami na bumisita sa City of Naga upang makita rin yung mga milestones and accomplishments ng syudad ng Naga dito sa land management, land use planning, assessment, and even titling, which is our priority. Yun po talaga ang ating objective dito sa pagpunta natin sa Naga, pagbisita natin dito sa syudad ng Naga, na magkaroon ng exchange of information, makita yung success stories ng Naga at may bahagi din namin yung mga nagawa namin sa syudad ng Batangas. At may mga nakita kami na mga na-accomplish ang City of Naga when it comes to land use and land titling and even housing program na pwede naming magamit din sa land management, land use planning namin dito sa City of Batangas. Para sa Anaga Ngunya News, Jeff Achas. All-out support kan syudad sa BFP, ikinaugma kan pamayo kaini. Ikinaugma ni Fire Chief Inspector Bert Di Baguio ang pamayo kan Bureau of Fire Protection digdi sa syudad ng Naga. Ang suporta ay pinagtatao kan syudad sa paagi man ni Mayor Jan Bongat. Sinabi ni Di Baguio sa ginibong press conference sa pagultanan kan Fire Bureau asin man ang kapisan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Igwa kitang joint inspection sa tuyang mga ahensya. Of course, sa tuya ang nag-host po kanyan sa tuyang city government ang Naga. Arog kay ito si DTI, PNP, BFP, Agrarian, basta ibang agency, national and local government agency, nagkaigwa kitang conductang inspection. Si concern kang sa level ninda, sarabay po kita nag-inspection. When si concern kang, let's say for example, si Bureau of Fire, ulo nga magmagan ng sabiyon si Electrical Institute of Electrical Engineer na nagbabali sa tuyang programa. And we're proud to say na local government units of Naga is very supportive to the Naga City Fire. Katakod kan Fire Prevention Month ngunya na Marso, sinabi man ni Di Baguio
Nasinda ang nagkondusir naman in fire inspection sa mga establishmento asin mga boarding houses. Bago po sila mag-renew ka sa inang business permit, nagkakandak po kita inspection. Tadita po, easy, baka dyan nagdugang sila sa indang occupant, budak kabali sa tuyang electrical load. Mayo kitang naging problema. Ang naging problema tango yan, ma'am, ito mga undeclared boarding houses, naharani sa mga universidad. Sa mga daiman deklaradong boarding houses, igwang mga paagi tanganing ma-monitor ini. Actually, ma'am, nagkaigwa kitang barangay ugnayan. So, duman po, nakikiulay kita sa tayo mga barangay official na kung may nahiling po sindang boarding house na bako siya declared, ipaisi sa tuyang opisina para mabisita ta po. Ini mataon ta sa ng tamang paagi kung anong gigibunin da. May pangapudan man ang fire marshal sa mga namamanwaan na tanganing maiwasan ang kasulo. Inot sa gabos, siyempre, sa tuyong pangapunan, sa tuyong mga kaimanwa, isupig po ditong octopus connection, paggagamit ka mga substandard na mga kuryente. Tapos bago kita maghali sa tuyong harong, dapat i-unplug sa tuyong mga appliances. Pangapat, dahil kita mag-stock mga highly flammable materials and liquid. Tapos dapat isita ang telepono sa tuyong istasyon. Sigun pa kini Baguio ang mga fire-prone barangay iyon Peñafrancia, Triangulo, Abelia, Santa Cruz, Igualdad, Sabang, asin Mabolo. Ang rason kay ini iyuman na congested naman ang area, durukutan ang mga harong, gibo man sa mga light material sa ang mga kaharungan, saradit ang mga agihan, asin nasasakitan ang fire truck na makalaog. Para sa Naga Ngonia News, Myra Revilla. Trabaho asin protective equipment itinao sa mga disadvantaged workers. Liwat na naman binuksan asin nagtaonin oportunidad sa halos 140 skilled workers kan syudad ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD program. Ini sarong regular na emergency employment program kan Naga City Public Employment Service Office katuwang ang Department of Labor and Employment. Programang iniyo sa pagkikipagtabangan ta sa Department of Labor and Employment. Kumbaga ang fund ka iniyo is hali sa Department of Labor and Employment na pinag-access kan lokal na gobyerno kan Ciudad Naga sa paagi kan Metro Naga Public Employment Service Office. TUPAD program po is regular program kan Department of Labor and Employment. And aside from that, ang sa tuya pong opisina, ang Metro Naga Public Employment Service Office, bali nag-alokar na po kita nin award na budget para sa mga emergency employment programs para at least pag ang syudad, kumbaga, let's say for example, araw ito nakaaging taon na inagihan kita kan makusog na bagyong Typhoon Glenda na kung saan kaipuntang i-restore ang city, kalinigan, sinagkapurtol na mga kable, kaipunta si kuryente na ma-restore tulos within 2 weeks. So siginibot tabaga last year pinag-implementa ta sa emergency employment na kung saan nagkuha kitang different skilled nagenyos na nakatuwang ta. Kanso Lunes, 140 ng mga beneficiaryo ang nakaresibi ng mga personal protective equipment na magagamit ninda sa indang pagtrabaho na pinanginota ninda Alcalde John Bongat asin Vice Alcalde Nelson Legacion. Nagkaigwaman in orientation and occupational safety and health na pinanginotan ni Mr. Carlos Onding ka Department of Labor and Employment Office o DOLE. Para sa Naga Ngonia News, John Reese.